Bisi le kwtal tiring bisi no palaina phaide o najadu songno. Tring palaina thangwi tong. Sa hambai, takhuk chini media no, puilano. Chwng tring palaimani wngkha chini Khumtai Welfare Society bai. Hwnkhe chwng thanai bisio bo chwng palaijak, taklai khe 1434 Khristab ni chwng palainani thangwi tongo. Hwnkhe chwng taklai jaga kisa selaikha, thanai to Jotindro Para takhuk Ashiram Debbarmani kheto khalaimani. A jaga o twi ni problem, bwskango watwi rok wawi kisa twi ni problem thangkha, watwi rok wngwi nai. Haini bagwi chwng tini Dokhin Korbuk Narendra Para Ashram Mondiro chwng jaga nalaikha. Oro jaga chwng tini chini Khumtai Welfare Society ni joto members rok hom dom khe samung tanglai tongo chwng tini. Khana sarikni 6ta ni simi chwng oro Tiring ter bisi kwtal no chwng udbodon khailainai. Chini udbodon no phaimanjak phainai chini Honorable EM Miss Dolly Reang, TTAADC. Taibo tongo oro chini naroi motomwi phaimanjak phainai 43 Korbuk Bidhan Sabha ni man gwnang MLA Sanjoy Manik Tripura. Taibo tongo chini oro phaimanjak phainai naroi motom Korbuk RD block ni man gwnang vice chairman Pranab Kumar Tripura. Taibo phaimanjak phainai chini oro narwai motom wngwi bishisto semajsebi Sri Otindra Reang Mohasoy. Phaimanjak phainai narwai motom wngwi bishisto somajsebi agini tangkrak mane tangphang belai kheno jonogonno nainai seba khainai man gwnang Priyomoni Debbarma. Borok khna o udbodon phaimanjak phainai. Haini bagwi ang ani rangchakni khajani takhuk tei bukhuksong joto amchaini takhuksongno ang koina muchungo chini Khumtai Welfare Society ni pokho wngwi o melano jotono phainai, nainai, melano mwchang ridi. Tang himale chwng chini 19 dophani chini siri sitini je o Rajbongso rok mela khai thangmani, o melano chwng chirokal narwk tongnai hinwi chwng uansugwino chwng tini o mela khainani thang tongo. Haini bagwi ang takhuksongno melano phai nai mwchang ridi phaidi hinwi ang koio. Chwng uansugo samani sai chwng taklai taibo kaham khainai, tamni himale chini poribar ni hoite ba rajyo ni hoite sara dik diye hoite naikha hwnkhe chwng je kunu jaga no lekha pora hoite no chwng taklai jodi class 5 hwnkhe kaham khe pori khe class 6 kanai, class 6 ni 7 o kanai. Omo hai kheno chini o society bo chwng samani sai taklai taibo kaham khe khainai hinwi chwng tini uansukjak. Chwng nahakha hasteni je mwsana kwrwng rokno chwng nahakha. Hasteni mwsana kwrwng rok YouTube rogo nukjak belai kheno mwsana kwrwng, rwchapna kwrwng bo phainai chini, rwchapnai phainai bisi kwtal no lamsogwi chwng rwchapnai bo nahajak. Hinkhe o rwchapnai mwsanai no kaham khe naithokjak hwnwi no, kaham khe naithokjak hwnwi ang lukurok thani uansuk. Tamo tong? Ani kok kwcharmung no hai belai kheno nangmani kok saka. Kwcharmani no hai chwng tini sai swkang salnwi ni swkang chwng o amchaini parani borok rok bai chwng achuk laijak. Achuk laimani bisingtwi borok bo saka, omo hai bisi kwtal terno khlai thini chwng chubanai, kaham kheno chubanai. Chwng chubaibo tongo, aboni bisingtwi chwng nukbo nukha, borok chubaibo tongo tabuk jora. Chubamani bisingtwino o lukurokno ang kwcharna muchungo. Sudu tini ya, mela paya sak jora o melano naikolwi chubai tongni hwnwi ang borokni thani ang kwcharna muchungo. Emnele chengmani le chini Khumtai Welfare Society no hoitino chengo. Hai phano chwngno chubakha thasing sama hai o elakani takhuk okra song baireni bisingtwi phano chwngno chini o terno hamjagwi, o melano hamjagwi chwngno chubanai bo tongo. Paithago nini sinimung? Ani sinimung khe Khirod Debbarma, Khumtoya Welfare Society ni chairman.